Assalamualaikum, selamat malam. Apa khabar you all semua? Saya Rohana Ismail bersiaran daripada Shah Alam. Okey, malam ni pukul 8. Okey, lama dah saya saya tak ke udara. Saya cuti sejenak, muhasabah diri. Tak adalah. Sebenarnya saya ada urusan keluarga yang saya kena dahulukan. Jadi saya berhenti seketika. Alhamdulillah urusan dah towards the end dan saya boleh fokus balik kepada saya punya kerja saya lah, live. Pagi tadi subuh-subuh SPE pukul 8 saya dah tercepat, sebab pagi tadi saya unboxing. Seronok sangat. Lepas tu tengah hari tadi pukul 1 saya santai-santai. Dari saya punya live saya di rumah. Dan ni pukul 8 malam ni, tahu apa? Sebab tahu saya nak share very interesting topik. Okey, sebelum tu Assalamualaikum sekali lagi kepada sahabat-sahabat saya dekat luar sana, khususnya usahawan-usahawan. Saya doakan hari ini all of you yang telah berusaha keras hari ini telah diberikan rezeki yang sangat mewah hari ini. Okey, tak kira lah you dapat rezeki tu sikit atau banyak. Remember, jangan lupa untuk bersedekah dan berinfak. Sebab di dalam rezeki yang kita dapat hari ini ada rezeki orang lain. The more you give, the more you get. Remember, okay? So, sebelum saya continue saya punya borak santai pukul 8 malam, saya nak check dulu. Saya punya nak buat sound check sebab takut nanti suara saya tak jelas. Okay? So, hopefully suara saya jelas. Gambar saya pun clear. Kalau tak clear, tak jelas, you all better check you all punya line. Line saya okey hari ni. Syukur Alhamdulillah. Okay? Cuaca pun cantik. So, you all yang dalam perjalanan untuk balik, berhati-hati ketika memandu. Kereta dah semakin banyak. Okay? Sebab kita dah boleh keluar. Yang dah boleh pergi kerja. Okay? Mungkin ada di antara, masih ada berada work from home lagi. Tapi ada juga yang dah masuk office, macam husband saya dah masuk office. Jadi dah banyak kenderaan di jalan raya. In fact tadi saya keluar sekejap, saya outing sekejap lah dengan sahabat saya. Kereta banyak, banyak. Jam lah juga. Okay. So yang mana dah dekat rumah dah relax tengah makan ke, okay, mainlah jemput-jemput, dengar. Jemput tu bukan cekodok tau. Jemput tu come and join saya punya live malam ni. Santai-santai. Assalamualaikum siapa yang dekat sana tu. Terima kasih join live saya. Okay. So siapa-siapa yang tengah duduk rehat-rehat, tapi kalau dekat apa tu, dekat semayang tu, dekat sejadah tu, tak apalah, boleh dengar kemudian. Okay. Ini siapa yang relax-relax atas katil ataupun relax-relax tengah tengok TV, okay, join live saya. Interesting topik tau. Okay. Okay, saya nak cerita pasal apa tau. Kalau you tengok yang saya tuliskan, topik saya malam ni again berdasarkan experience saya. Mungkin orang lain pun ada. Mungkin orang lain punya definition PA tu berbeza dengan definition saya. Okay, PA tu adalah personal assistant. Personal assistant itu sekarang lah orang panggil personal assistant. Dia ada dua takrifan yang berbeza. Personal assistant aka secretary. Ataupun personal assistant tu adalah pembantu peribadi. Dia dua perkara yang berbeza tau. Tapi kebanyakannya orang guna PA bila dia buat kerja A to Z. Maknanya dia personal assistant to a person. Personal life dia lah, you know, personal life dia akan jaga orang tu punya, you punya meeting, you punya nak pergi appointment doktor apa semua. That is actually personal assistant. Tapi kalau di organisation, macam dekat tempat saya berkhidmat dulu, kita dulu kita panggil setiausaha atau sekretari. Lepas tu kita ubah daripada sekretari tu kita ubah kepada PA. Sebab function PA itu adalah lebih meluas. Kalau zaman dulu lah kan. Zaman saya bekerja dulu, okey.
Sekretari tu saya difahamkan ya masa dulu lah, sebab dulu saya tak ada, sebelum tu saya tak ada sekretari. Saya hanya melihat saja orang ada sekretari. Tapi saya satu hari saya dicakaplah dalam hati saya, best rasanya bila kita ada sekretari. Kita order je. So Allah Maha Kaya lah. Termakbul lah yang tersirat pada waktu itu, dan saya merasalah mendapat PA. Tapi waktu dulu, kalau sekretari itulah yang saya nampak dengan mata kasar. Mereka akan datang, buka pintu, kemas meja bos, okey. Lepas tu kalau ada kena buat air, siaplah semua atas meja. Lepas tu dia akan arrangekan kalau ada meeting dan sebagainya. Dan dia tengok ada tempat-tempat yang very easy going lah. Tapi kalau you punya position itu tinggi, jadi dia punya level of business responsibility dia juga different daripada sekretari yang lain-lain. Dan saya pula, pengalaman saya ada PA itu personal assistant, aka sekretari ya. Saya punya PA, saya ada multiple lah. Satu dapat, lepas tu naik pangkat, dan satu dapat bertukar dan sebagainya. Dan apabila saya ada PA, saya tak nak rutin. Saya tak sukalah kalau setakat buat kerja rutin. Assalamualaikum, Syarul. Ya, Cik Syarul, terima kasih ya join live saya. Nampak tak? Live saya sangat santai tau, Cik Syarul. Cerita related dengan HR matters. Ya, ini adalah saya share ni berdasarkan pengalaman saya, dan saya pasti dekat luar sana ada usahawan yang ada PA ataupun sekretari. Tapi it depends on how you takrifkan the responsibility, the role and responsibility. Tapi pengalaman saya sendiri mempunyai sekretari ataupun PA, dia bukan sekadar rutin buat type surat dan sebagainya, tidak. Saya punya sekretari dia kena dulu diorang ambil shorthand ya. Tapi sekarang sekretari pada saya pada waktu itu tak perlukan, sebab saya surat menyurat saya akan buat sendiri. learn from experience better. betul. Pengalaman itu sangat berharga. Pengalaman yang kita ada, tidak ada universiti yang boleh ajar, ya, hanya kita saja. Maknanya pengalaman kita ada, kalau kita nak adalah kita sebagai universitinya. Okay, kita share. Jadi ilmu yang kita ada tu, apa yang saya ada, saya akan share. Dan kalaupun ada di luar sana yang berhasrat untuk ada PA, dan fikirkan apa sebenarnya tanggungjawab diorang. Ada yang kalau tidak dulu ada yang suruh bayar bil lah, suruh pergi beli tu lah, suruh pergi pejabat pos lah. Saya tak. PA saya bukan itu tanggungjawab dia. PA saya punya tanggungjawab sangat berbeza. Nanti sebabnya apabila dia dapat keluar, dia dapat bila saya dah transfer ke division lain, dan dia pula lepas itu transfer, orang yang dapat dia tu sebagai PA sangat value dia. Sebab saya punya PA dulu, saya ajar dia check memo, memorandum, kita ada memo yang nak hantar pergi management, pergi ke top management, untuk decision making. Kemudian dia akan check any calculation related dekat dalam paper tu, kalau ada calculation. Kemudian dia akan check lah kalau saya pergi outstation, in term of booking semua tu, itu dia buat lah. Pada saya that normal, okay? Booking tiket, flight dan sebagainya, arrangement semua, meeting dia akan buat. Tapi on top of dia buat arrangement meeting, saya juga ada head department meeting. Saya head of section meeting, unit meeting. So, bila saya chair the meeting, dia yang akan jadi minute taker. Okay? Saya tak panggil executive, saya panggil sekretari saya. Saya panggil PA saya sebab untuk dia tahu, dia akan monitor. Jadi dia akan, bila dia buat tu, saya akan check. Dia akan bagi siapa check. Kata kalau meeting tu, kita ada senior manager akan buat atau manager. Saya akan beritahu, okay, minit ni dah siap, bagi Cik Sepul ataupun siapa-siapalah. So,
peranan dia sangat berbeza daripada normal PA yang ada. Jadi orang bila cakap-cakap tu dia macam rasa saya punya PA ni agak beyond daripada the normal PA punya responsibility. Sebab saya fikir macam mana tau, pengalaman itu yang dia dapat tu dia takkan dapat tempat lain. Kalaulah dia berada ke tempat lain, dia dah ada experience bila yang saya ajar, saya didik, saya latih, dan itu adalah satu kelebihan pada dia bila dia pergi tempat lain. Kalau tiba-tiba dia pergi tempat lain, ada tempat teknikal ni, bos teknikal dia kena serve, tiba-tiba bos tu kata okay, you pergi ambil minit, dia tak kekok dan dia tak macam blur, tak tahu apa nak buat. Sebab saya dah latih macam mana nak deal. Katalah minutes of meeting, katakanlah saya kena pergi meeting top management dan ada responsibility division saya katalah untuk bagi updates dan saya ajar dia macam mana nak, kepada siapa nak tanya, apa benda nak tanya, apa soalan yang kita nak tanya, apa jawapan yang perlu kita dapat. So bila kita didik dia, saya latih dia macam tu. Jadi memanglah masa the first 3 months tu dia agak kekok, tapi as time goes by dia dah tahu dah. Even audit report, kita ada audit report ni, internal audit. So saya akan suruh dia tengok, baca yang mana relevan dekat HR, then akan point out. Jadi saya tengok, okay, this is macam ni, okay, apa nak pergi, apa nak buat. So dia punya role tu sangat diverse jadi itu sebabnya bila orang tanya, macam mana you punya PA, macam mana you PA you macam tu, saya kata saya nak punya PA yang ada mindset yang berbeza. Bukan typical PA yang hanya jaga you punya jadual, you jaga meeting, jaga appointment, tak, itu normal. Tapi saya nak dia buat selain daripada normal thing supaya dia ada value. So bila dia pergi temu duga, dia ada value. Dia sebab bila masuk temu duga, you kena, untuk you dapat satu position yang lebih tinggi, you kena bagi tahu what is your value. Jadi dengan itu yang bila saya share, saya latih saya punya PA. Jadi bila pergi interview, she is different from the rest. Assalamualaikum. Ya, Ajik. Apa khabar? Lama tak jumpa kan? Lama tak dengar suara saya kan? Alhamdulillah, saya dah mula bersiaran semula pukul 8. Okay? Pukul 10, pukul 1, pukul 8 malam. Saya dah mula balik. Terima kasih tau, Ajik. And your partner, concert. Okay? So, saya balik kat topik saya tahu. Ini topik ni berkenaan personal assistant ataupun AKA secretary lah. Okay, Ajib kalau ada, dengar ni baik-baik tahu. Kalau ada rancang-rancang nak dapat PA pun kena tahu. Jangan jadikan PA tu Alhamdulillah, terima kasih Ajib support saya. Jangan PA itu sekadar bagi instruction, okay, you buat ni, buat ni, tak. Dan jangan, pada saya, don't ever, sebab saya tak buat, don't ever minta you punya PA tu buat personal matters lah. Pergi bayar bil lah, pergi belikan air lah, pergi all those things. Okay. Saya tak buat tu. Saya tak buat. Kalau benda yang personal, saya buat sendiri. Kecuali saya punya, kalau saya pergi outstation, dia akan buat booking hotel, dia akan saya punya claims, itu dia buat. Tapi kalau saya nak ambil cuti ke, saya nak pergi mana-mana personal matters, oh no, I never. Sebab saya rasa macam tak sesuai lah. Tak sesuai sebab kesian, dia dibayar gaji untuk buat benda yang beri manfaat, yang ada value. So kenapa kita nak suruh dia lap meja, lepas tu buatkan air, belikan breakfast lah, belikan lunch lah, okay, call klinik lah, you know. Ada juga yang melibatkan family tu, okay, you minta bagi tak bawa arrangekan anak pergi gitu gini. To me is not right. Okay, sebenarnya salah. Which to me you are not supposed to do that. Okay,
those usahawan yang ada dekat luar sana, kalau berhasrat untuk ada PA, ataupun secretary, ataupun dah ada, you all buat macam ni, please review balik the responsibility. Boleh, kalau dia setakat nak kemas meja, it's okay. Tapi janganlah sampai buat you punya personal errands, pergi, you know, there are many things personal errands yang saya dah tengok dan saya rasa, oh Masya Allah. Saya selalu cakap di hati saya, if I have one, I'll never ever do that. Sebab rasa macam tak ada value lah bila dia nak pergi. Sebab one fine day dia akan pergi melalui proses kenaikan pangkat sebab dia nak kerjaya. Tapi kalau you hanya dedahkan dia setakat buat air kopi, lap meja, you know, appointment, itu macam tak ada nilai lah. Okay? Jadi saya masukkan nilai. Yes, thank you Aji. Panggil, come on, share. Tolong buat sharing. Saya sangat suka sharing dengan sahabat-sahabat. Okay, so tolonglah, kalau ada you all buat PA macam tu, tolong hentikan. It's not right. Tak ada value-nya. Tak berbaloi you bayar what? 1,000 plus 2,000 hanya sekadar nak buat arrangement meeting dan sebagainya, panggil clients. Itu tak. Sebenarnya value-nya lebih besar. Okay? Itu yang saya kata tadi. Apa yang saya buat, PA saya akan ambil minutes of meeting. PA, cuma saya tak bawa je pergi meeting mana-mana. Saya meeting, saya pergi seorang. So, dia akan tengok whatever documentation masuk, dia akan check dulu. Final check. Lepas tu baru saya check. Sebab dia akan tengok. Sebab saya tak nak ada silap. So, dia akan check calculation. Kalau macam dia tak sure calculation, dia kata, okay, Puan, macam mana nak buat calculation ni? So, saya akan tunjuk calculation macam ni, ini. Kenapa? Ini. Jadi, supaya the next memo, kalau ada datang, oh, dia tahu, oh, macam ni, apa benda yang nak check. Saya akan bagi tahu. Kalau dalam memorandum untuk approval, dia ada certain things yang kita kena semak. Yang wajib lah, yang mandatory. Yang kata fatal, kalau kita tak check. So, saya akan tunjuk. Untuk yang ini, 1, 2, dekat perenggan ni, ini you kena check. Dekat perenggan ni, you kena check. So, lama-lama, dia akan belajar. Bila dia belajar, dia tahu. So, nanti, di masa akan datang, kalau saya tak ada pun, dia dah tahu dalam bentuk apa benda yang memo akan masuk, dia dah tahu. Apa yang dia kena check. Jadi, dia tak adalah jadi satu masalah. Jadi, dia add value, dia menyenangkan kerja bos dia. Betul tak? Jadi, that's how kita value. Sebab, dalam konteks saya pula, saya membantu dia untuk meningkatkan nilai diri dia. Maknanya experience dia tak sama orang lain. Sebab kalau secretary, sama je kerja dia, you know. Tapi saya nak dia lain daripada yang lain. Sebab saya nak tunjukkan yang dia adalah worth of people kalau ambil dia. So Alhamdulillah, saya didik dan saya latih. So, daripada minutes of meeting tak ada masalah. Assalamualaikum, Norma, apa khabar? Alhamdulillah. PA personal assistant. Ya, betul. PA tu personal assistant. Tapi dia ada dua konteks yang berbeza. Satu, Norma, satu dia ada dua tak? Ada dua maksud. Satu, personal assistant atau kita panggil, kalau saya di dalam organisasi saya panggil special officer. Ya? Ataupun pegawai khas. Pegawai khas tu dia akan in and out of a person. Tapi kalau PA ni, personal assistant ni, referring kepada secretary. Paling secretary mungkin sesuai. Tapi saya gunakan dekat saya panggil PA. Waalaikumsalam. Oh, lupa nak bagi salam. Syok dengar. Oh, ya kah? Terima kasih. Saya borak-borak santai je. Okay. So, kalau belum ada, dengar tau. Norma lah. Norma. Boleh tak saya panggil Norma? Okay, Norma ataupun Malati. Kena ingat tau. Bila kita ada personal assistant, kalau you teringin nak ada personal assistant in the future, kena ingat. Dia bukan sahaja bertanggungjawab buat kopi, lap meja you, lap kemas meja you. No. Dia punya tanggungjawab sangat besar. Dia adalah penghubung ataupun bridge antara you dengan you punya orang bawahan. Dia boleh jadi orang dia. Jadi, bila you dapat dia, nilai yang dia ada pada dia. So, she can be proud. Sebab kalau you tengok dekat private sectors punya
PA atau sekretaris, dia agak sangat berbeza dengan the normal secretary ataupun the normal PA yang dekat government for example atau semi government it's totally different. Jadi saya membentuk saya punya PA tu equivalent kepada private sector punya PA ataupun secretary. Dia as apa? Daripada segi apa? Daripada segi dia punya, saya bentuk dia daripada atas sampai bawah. Fizikal dia punya pakaian dia, cara dia berpakaian, tudung dia sebab dia pakai tudung, saya pastikan dia ikut sebab itu mencerminkan dia. You tengoklah kalau PA dekat luar kan. Assalamualaikum, saya berapa ni? Syima cekik saya. Wah, nak berlapor diri sebagai PA ke? boleh. Okay. So, jadi bila kita bentuk kita mold dia seperti apa yang kita nak, kita rasa bangga tau sebab dia dengan gaya dia yang kita dah bentuk, dengan cara dia bercakap, dengan cara dia manage orang, dengan cara dia buat kerja, dia add value. Bila dia add value, bila you tak ada pun dia boleh manage, you bayangkan. You are really proud. Tak layak. Tak layak? Siapa kata tak layak? Sebenarnya you dah bukan tak layak tau Syima, you overqualified. You tak layak. You overqualified nak jadi PA. So, jadi Malati, bolehlah saya panggil Malati. So, make sure you draw dulu apa dia punya role and responsibility. Jangan main ikut je, jangan main sedap je. Tak. Jangan campur adukkan dengan personal matters. Maksudnya that's happen dia lah pergi bawa anak pergi klinik lah sekarang, lepas tu errands untuk rumah punya, so to me no, you kena detach dan janganlah suruh dia buat appointment gigi dan sebagainya. That is your personal lah. Personal you tak ada kena mengena dengan dia. Jangan campur adukkan. Sebab you nak value supaya bila dia berhadapan dengan customer, you are really proud of her ataupun of him. Ada juga PA lelaki, bukan perempuan saja. Tapi sekarang dah ada juga PA lelaki. Dulu tak dulu-dululah. Saya rasa macam dekat organisasi saya, seorang je kot laki-laki. Tapi the rest of the PA is actually perempuan. Most, all lah, majority, all. Okay? Tapi lately lah adalah dibuka sikit kepada lelaki for whatever reason. Saya tak berani nak komen lah the reason, okay? Jadi ada. Tapi hakikatnya most of the responsibility yang saya observe through experience saya, mereka hanya sekadar buat the normal one lah, which saya tak nampak value. Jadi saya createkan benda yang ada nilai untuk diri dia, yang knowledge dia, dan orang lain tak boleh. Oh, assistant for business jangan campur aduk dengan personal matters. Betul. Sebabnya personal matters tu lagi-lagilah kalau laki-laki, bosnya lelaki-laki, PA-nya definitely perempuan. Kemudian bila dah involve dekat dalam personal matters, this is not right. Kita jangan. It's totally not appropriate. Jadi saya memang tidak. Dan ada yang pula PA kena tunggu sampai bos balik. Tak, pada saya dulu bila saya ada PA, saya memang masuk sampai office 6.30, 6.40. PA saya pukul 7, pukul 8. Saya kata pada saya, ikut time you bekerja. Jangan ikut saya. Sebab saya akan balik pukul 10 malam. Saya kata no, kadang-kadang dia lepas maghrib dia balik lah. Sebab masa tu dia belum kahwin. So, saya kata you go back. It's okay. So, saya adalah staff-staff lain tinggal. Jadi, saya stay. Saya kata no, your responsibility is this time to this time. Tapi, dia go beyond that. Jadi, bila kita dah bagi dia, kita dah latih dan dia nampak value tu pada dia, value itu yang dia jual. Bila dia pergi, masa bila? Masa dia temu duga, masa dia dalam crowd yang besar, when she talks,
she talk differently. She talk different language. Jadi orang macam, dia ni cakap macam officer. Kenapa? Sebab didikan dan latihan yang kita bagi. Jadi, you should be proud lah. Janganlah sekadar all the personal. Cannot, tak boleh. You kena keluarkan dari minda you tu. Jangan ada personal matters involved bila you ada secretary atau PA. Saya tahu ada buat benda tu sekarang kan, which is not right and it's not appropriate. Tak sepatutnya lah you suruh dia buat personal matters, personal errands, which is not right. Saya akui, saya ramai, saya dapat. Hai Kak Noh, Assalamualaikum. Thank you join saya. Thank you Kak Noh. Cepat panggil yang lain-lain masuk. Kak Noh, saya ni cerita pasal PA lah Kak Noh. PA zaman dahulu dengan zaman sekarang. Dulu kerja apa? Oh, dulu. Dulu saya sebagai pengurus besar sumber manusia di salah satu organisasi yang besar. Saya tak payah share lah mana organisasi tu. Dan saya handle human resource. Human resource tu termasuk semua tau. Anything non-technical tu adalah di bawah saya. Okay, saya tak kira lah sama ada admin ke, quality ke, safety ke. Ya? Jadi pengalaman tu kan malah taklah banyak. More than 20 over years pengalaman saya. Inilah yang saya nak share. Jadi saya seronok bila cerita pasal HR ni. Saya benda yang dekat di hati. Saya sangat passionate bila talk about HR. Jadi kalau cakap je pasal HR, taklah Kak Noh, sikit je pengalaman saya tu. Itu yang saya share supaya apabila saya buat sharing ini, sekiranya ada usahawan-usahawan kat luar sana yang berhasrat untuk, contohnya topik malam ni PA, nak ada PA, jadi janganlah buat, wow orang hebat, malah banyak kena follow rapat. Boleh, tak adalah, saya pengalaman sikit je. Tapi insya-Allah Malati. You name it, you got it, okay? Apa je isu related dengan HR, insya-Allah. Sebab saya rasa macam this is Syahana. Apa je? Thank you. Alah Ajik, janganlah puji tinggi-tinggi sangat kan, saya gedebak jatuh ke bawah. Tapi saya seronok, saya sangat enjoy cerita pasal HR sebab saya nak share pengalaman. Tapi ingat tau, saya kalau you nak cerita pasal filosofi, saya tak ada filosofi. Apa yang saya cerita, apa yang saya share adalah pengalaman saya yang hari-hari bergelumang dengan staff. Daripada level yang paling bawah, pekerjaan, sampai ke atas. Pengalaman ya, hari-hari. Dan pengalaman tu sangat hari-hari benda yang sama, tetapi pendekatan berbeza, option yang kita bagi pilihan tu berbeza. Jadi kan itu yang sebabnya saya rasa itu sebab saya rasa hari-hari saya tak pernah jemu. Hari-hari staff akan datang. Ada je. Dan saya macam, saya rasa puas tau bila orang datang tanya saya, siapa? Bila orang datang, Normalati, cepat share dengan sahabat-sahabat. Rugi tau, ini isu HR. Isu HR yang rata-rata usahawan dekat luar sana akan hadapi dan telah hadapi atau sedang hadapi. You name it, you got it. Apa je masalah HR? Jumpa saya. Bukanlah hebat sangat, tapi pengalaman saya bergelumang dengan manusia. At one time dulu saya handle
Sebab kita division satu organisasi ni kita dipecahkan berdasarkan division apa dia? Okey, apa dia Mala? Okey. So division saya masa saya jaga HR itu, division itu mempunyai lebih kurang dalam 16,000 kot, 13 over 1000. Tapi the total organisation about 30 over 1000 lah. Okay. Dan saya adalah pengalaman. You cakap je, pengalaman apa you nak? Pengalaman ambil orang luar, orang baru daripada pekerjaan sampai atas? Ada. Pengalaman macam mana nak handle orang bermasalah? InsyaAllah. Pengalaman macam mana nak buat work processes? Okey, boleh je. Pengalaman macam mana nak handle operation? Anytime. Pengalaman macam, so anything to do dengan HR dan admin, insyaAllah. Saya is always there lah. Jadi maknanya, salah satunya ni yang saya dah share banyak dah. Tapi salah satunya adalah berkenaan PA tadilah, personal assistant ataupun secretary. Ya? Jadi kalau you yang belum ada, you usahawan, you bakal ada ataupun you dah ada. Yang dah ada, kalau dia punya role itu lebih ke arah buat kopi, buat personal errands, tolong hentikan je. Cik adik, cik abang, cik kakak, pakcik, makcik, tolong berhentikan. Okay? Buatlah yang betul. Bagi value kepada dia. Rugi tau. Kalau you nak ke personal assistant buat errands, tak payah. Baik you suruh partner you buat. Buat apa? Okay? So, make sure. Avoid semua personal errands. Jangan. Semata-mata for the company. Walaupun company you kecil. Kalau tidak, jangan ambil. Kan? Betul. Kau tidak rugilah kalau asyik dia je buat personal errands. Baik you. Itulah yang yang timbulnya. Saya tak cakap benda ni. Saya cakap berdasarkan pengalaman ya. Itu yang jadinya ada affair. Itulah timbulnya affair. Sebab bila dah terlalu mendalami, terlalu engross dengan personal matters, aku rembat teruslah. Sebab saya cerita ini berlaku depan mata, ya. Mula-mula dia jadi PA. Rembat terus jadi isteri. Apa? See? So, itu sebab saya cakap dia ada demarcation of responsibility. Demarcation of role and responsibility. Jangan senang-senang. Jadi nak jadi PA tu, you kena, of course lah, nak jadi PA tu, you kena daripada atas sampai bawah lah, kena proper. Saya ingat dulu ya, masa saya buat sesi temuduga ini nak cari sekretari untuk naik pangkat ya. Sebab kami di organisasi tu, sekretari tu dia ada level untuk dinaikkan pangkat. Level tu berdasarkan kepada position bos tu. The higher position bos tu, dia akan dapat naik pangkat. So, adalah satu sekretari ini. Dia punya English fantastic. Memang sangat bagus. Tetapi dia ada sedikit kelemahan yang itu sebenarnya menjadi concern. Ya? Saya tak nak share lah. Saya tak nak share sebab saya rasa itu adalah aib. Ya? Jadi, bila kita debate, akhirnya ada juga lah orang lagi bagus seperti dia sebenarnya. Dia tak berjaya. So, tapi saya rasa tak apalah. Maybe satu bukan rezeki dia ya. Sebab segala perjalanan hidup kita tu kan, kita Allah yang janjikan. Okay? So, mungkin pada masa tu dia belum rezeki dia. So, what I did, lepas few months later, bila dah result dah keluar, dah tenang saya panggil dia personally. Saya panggil personally, saya kata, okay, I want you to improve this area. Saya cakap, okay, look at this, blah, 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 blah. Okay. Lepas tu, come back to me. Sebab lepas tu nanti, future to come, saya tak tahu bila ada temuduga lagi, saya kata. Tapi, I want you to do this. I want you to change this. So, saya designkan, structurekan dia dalam konteks perception yang mana sepatutnya menjadi seorang PA. So, akhirnya,
izin Allah ya, dengan izin Allah, 1 or 2 years later, ada opening lagi untuk promotion. So, dia pun apply. So, just imagine, it so happen pula, saya pula jadi panel tau. Kita dalam panel, kita tak boleh ada sifat prejudis. Kita tak boleh ada sifat prejudis, kita tak boleh sifat bias. Kita punya perception mesti everybody is zero. Okay? So, bila dia datang, lagi pada kami, kalau orang yang kita kenal, kita akan lagi brush dia. Kita tak ada bagi senang-senang, tidak So, it so happen, saya macam, and it's ada out of trigger, part ke panel. So, saya dengan seorang lagi, so happen panel, dan realise yang, ini bila dia dah keluar tu kan, this is the one yang datang few years ago, saya kata yes. And she did it. Dia transform seperti apa yang saya expect dia buat, supaya saya kata this is for the value yang you kena ada. Okay. And finally akhirnya dia berjaya, dapatlah dia naik pangkat. Saya seronok tu sebab dia dah transform daripada sebelum tu menjadi kepada apa yang sepatutnya. Jadi alhamdulillah. Hai Hawa, Assalamualaikum. Apa khabar Hawa? Terima kasih join live saya tau Kak Hawa. Cepat boleh share banyak-banyak. Okay. So sekarang pukul berapa sekarang dah lebih daripada setengah jam tau. Saya berseloteh. Okay. So ingat ya. Siapa usahawan dekat luar sana yang bakal mencari PA atau sekretari, atau yang dah ada sekarang. Yang dah ada sekarang, tolong review balik the role and responsibility. Tengok balik job description PA you sekarang. Apa kerja dia? Yang mana buat personal errand, delete. Edit balik job description hamba Allah tu. Okay? Yang mana belum ada, pastikan tidak ada personal matters, tidak ada personal errands involved. Ingat tau? Nanti bahaya So, kita kena pastikan jangan melibatkan orang itu dengan personal matters. Kalau you nak pergi klinik, you buat appointment sendirilah. Bukan susah pun kan? You nak pergi beli barang, sekarang boleh order pun kan? Jadi, jangan suruh PA you buat. Seperti mana yang saya kata dulu, experience saya. Alhamdulillah. Apa-apa. Ya, thank you Nomalati. Hopefully, experience saya yang saya sharing ini bertujuan untuk membuka minda, membuka hati supaya tengok dari perspektif yang berbeza. Sebab kadang-kadang mata kita ni dikaburi sebab kita selalu tengok benda yang sama, kita rasa benda tu okey. Wah, ilmu ni Kak Awal, ilmu ni mengancam ke? Ilmu tu sikit je Kak Awal saya share sebab saya rasa rugi saya ada ilmu kalau saya tak share. Dan saya rasa sure sahabat-sahabat saya usahawan dekat luar sana yang mungkin tengah berfikir-fikir, apa aku nak? Itu saya kata tadi, saya kalau cerita pasal HR, 3 hari 3 malam pun saya boleh. Sebab benda tu sangat dekat ke hati saya. Saya sangat passionate bila cerita pasal HR. Katakanlah, contoh kalau ada new company, dia tak tahu apa nak buat, okay. Saya boleh create department related for the company. Sebab dengan experience saya ada. Okay. Ilmu kena share. Betul lah Jim. Ilmu kena share. Nanti Allah tanya, kita tak boleh jawab. Jadi, saya tak mampu nak tolong apa? Saya tak mampu nak tolong Waringgit. Saya bukan orang jutawan. Tapi, saya hanya mampu untuk share knowledge, untuk share experience kepada sahabat-sahabat saya kat luar sana. Dan sekiranya pengalaman atau experience saya, knowledge yang saya ada, kalau yang nak ikut, nak ambil, silakan. Kalau tak cukup boleh PM. Itu kita cerita TPM tepi. Tapi kalau setakat nak tanya,
InsyaAllah at any time, saya dengan berlapang dada, saya kalau ada masalah, insyaAllah boleh tag. Saya boleh bantu selagi yang saya mampu lah. Tapi kalau HR Matters ni, kalau orang kata kacang marah orang nanti kalau kata kacang. Sebab saya ni bukan pandai pun, baru je study bahagian perusahaan pejabat, tapi dah ke laut. Tak apa, saya nak cari tim sale pun pening, nak bagi job. Normalati, okey, Normalati boleh tag saya boleh bantu. Kak Hawa, don't worry, apa yang Kak Hawa kurang, apa yang Kak Hawa tak tahu daripada pengurusan, saya boleh bantu. Sebenarnya tak susah pun, sebenarnya tak susah. Ingat tak Kak Hawa, benda kalau kita fikir susah, dia akan jadi susah. Jangan fikir susah. Jangan fikir, alamak pening kepala. Tak. Ingat, tak ada benda yang susah ada dunia ni. Cumanya kita kena melalui liku-liku tu yang kita rasa susah. Sebab benda tu bukan your forte, bukan benda yang you buat hari-hari. Macam saya kata, HR senang, sangat mudah, kacang. Sebab itu saya buat hari-hari, day in, day out. Walaupun banyak perspektif, 1001 macam masalah dalam satu hari. Jadi bayangkan, pengalaman saya 20 tahun lebih dalam HR. Saya bila cakap je, saya dah boleh agak. Saya dah ada, bila cakap je masalah ni, saya dah boleh. Ayo, ayat tak ada benda susah dalam dunia ni. Kan? Sebab, kalau kita kasi susah, dia akan jadi susah. Betul tak? Cuba. Ya Allah, susahnya. Dia akan jadi susah. InsyaAllah. Cuba cakap. InsyaAllah, benda ni boleh. Lama-lama dia boleh. Sebab di sini, the power of mindset. Pengalaman saya dalam HR, saya, apa je lah. You cakap je lah masalah apa berkaitan dengan manusia yang saya tak lalui. Tapi pengalaman itu sangat berharga. Saya kata sangat rugilah kalau saya tak buat sharing. Bukan susah tapi panjang. Tapi pening. Sebenarnya Kak Hawa, yang pening tu boleh jadi tak pening. Saya boleh ajar daripada yang tak pening, yang pening tadi boleh jadi tak pening. Yang susah tu boleh jadi mudah. Izin Allah ya. Betul ya Allah, mudahkanlah. Aduh ya. Saya tak boleh bantulah macam mana nak buat sales sebab saya pun masih lagi belajar. Tapi saya boleh bantu macam mana nak cari sales team yang bagus. Macam mana nak pastikan sales team yang awak dapat tu sesuai. Itu saya boleh bantu. Itu daripada aspek HR. Tapi nak bantu untuk naikkan sales, boleh juga. Dalam konteks macam mana kita nak measure performance. Macam mana measure, apa measurement yang kita boleh letak. Itu pun saya boleh bantu. Sebab itu adalah kepakaran saya. Ini sebab saya kata macam HR ni macam-macam tau. Ya, sebab fungsi HR ni lebih kurang dalam 7 atau 8 fungsi ya. Okey. Kak Hawa, kita kena betulkan balik mindset kita. Jangan susah dan pening. Ya. Jangan susah sebab ni malah apa pun first time is always difficult. Kan? Tapi second time, third time kita akan okey. Tapi kalau ada hurdle dalam masa nak buat tu, macam Malati, you ada masalah untuk nak cari sales kan? Macam mana nak buat job description. By all means, saya boleh bantu. Sebab benda tu kacang je. Dan pada you all memang susah. Sebab you all tak ada experience, you tak ada knowledge. Nak belajar lagi lah pening, nak sibuk pasal sales lagi, nak sibuk pasal cik orang. Jadi, saya boleh bantu. Detailnya PM tepi. InsyaAllah saya boleh bantu. You all jangan rasa sangat terbeban, ya. Tapi kena ingat tau, you kena make sure apabila you ada employee, you kena anggap mereka sebagai aset syarikat, bukan liabilities. Tahu tak menatang apa tu? Aset.
Asset tu maknanya harta. Okay? Bukan liability. Liability tu adalah tanggungan yang you kena alam tak. You jadikan dia mereka sebagai asset. Okay? Bila dia sebagai asset, you, macam mana you ada asset? Contoh you ada rumah, you ada kereta, you ada bangunan. That is your asset. You nilai, you value tak you punya asset? Macam itulah juga orang ataupun you punya staff ataupun you employee. Okay? Jadi bila you ada employee, you kena make sure macam mana you treat you punya employee. Itu nanti saya akan share you punya leadership quality macam mana yang you perlu ada. Sebab nak jadi boss ini lain, nak jadi leader lain. Sebenarnya kita tak nak cari boss. Kita nak cari leader. Kena tanam team adalah asset. Yes. Every single employee you adalah asset to the company. You kena jaga asset you. Macam katalah you ada vehicle. It's your asset. You pergi buat maintenance every 6 months. You pergi cuci di every week. Macam itulah juga you, macam mana you nak treat your employee. Jangan treat, always remember, treat people as people. Bukan treat people as thing. Maknanya, cakap Melayunya tu, kita kena treat ataupun kita layan pekerja kita sebagai manusia. Jangan layan mereka seperti barang. Contoh, kalau you nak marah, barang, komputer, you tutup terus, tekan the button, habis dia tak bercakap. Betul? Tapi kalau you marah manusia, you marah employee you dengan you snap sikit je, you dah sentuh hati. Bila you hati dah tersentuh, dah terhentak, untuk nak dapatkan balik hati itu sangat susah. Remember saya kata tadi, staff ataupun employee adalah asset. Asset employee tu di mana? Di sini je. Jaga hati. Everything falls into a place. You kena jaga hati lah. Macam mana nak jaga hati? Nanti saya ajar. Saya ajar, tapi kadang-kadang pekerja jadi liability. Yes, kita kena tahu tau, Ajib. Sebelum dia jadi liability, bukankah dia asset? Siapa salah apabila daripada asset dia turn into liability? Contohlah, you ada kereta. Kereta baru, you lanyak bahagian arak. Top, kiok tengah jalan. You marah kereta. Dia asalnya dia asset, tapi dia jadi liability. Kenapa? Sepatutnya kereta tu kena ada apa? Kereta tu you kena buat servis lah, you buat maintenance lah, supaya kereta 5 tahun, dia boleh jadi sampai 10 tahun. Macam tu juga dengan orang. Pada asalnya dia jadi asset. Kenapa tiba-tiba dia jadi liability? Tanya diri sendiri, jangan tanya kepada staff. Sebab you are the one yang create dia. You are the one yang ambil dia masuk kepada dalam syarikat. Suddenly, dia falls into liability. You ambil dia dulu liability ke asset? You ambil dia dulu. Sebab you yang ambil kan? So, that is why saya kata, untuk bila dia dah masuk dalam organisation, ada banyak benda yang you kena buat. Itu kena belajar. Nanti saya akan share. Itu sebab saya kata, you all boleh text apa sebenarnya topik yang you nak saya share. Sebab saya topik ni saya banyak tau. You cakap je pasal HR. Anytime. Bila saya nak sentuh tu banyak. Jadi, you all beritahu lah. You nak, okay, apa yang masalah? Maksud katalah you ada staff. Apa masalah you sekarang? Dan saya boleh share. Saya boleh bagikan opinion berdasarkan pengalaman saya selama berada di dalam organisasi. Okay, so cukup setakat tu. Dah dekat pukul 9. InsyaAllah. Jangan lupa tau. Besok pukul 10 tau. Saya punya live. InsyaAllah. Panjang umur. Diberi kesihatan yang baik oleh Allah. Saya akan bersiaran secara langsung besok pukul 10 pagi. Jangan lupa tau. Zaihan nak PM. Okey, boleh. Zaihan, okey, bila PM, akak dah letakkan akak punya number dekat akak punya page ni. Dan boleh ya? Boleh Zaihan, anytime. Ya Kak Noh, HR sebagian daripada hidup. Memang lebih daripada hidup pun. Dan boleh jadi makanan harian. Kena follow Kak Ana lah macam ni. Boleh Malati, boleh.
So, bagi tahu je topik apa yang you all nak saya share. At any time. You name it lah, you name it. InsyaAllah. Cumanya saya kurang sedikit sebab kami dulu organisasi yang besar, kita tak ada ambil pekerja asing. Tapi itu tak ada masalah. Okay? Jadi saya banyaknya ambil orang lokal. Okay? Sama je sebenarnya, cuma yang berbeza adalah dia punya term and condition. Sebab pekerja asing ni lain, dia punya offernya lain. Caranya dia sedikit berbeza. Okay? Jadi yang selebihnya adalah lokal. Jadi kebanyakan, I'm sure all of you usahawan kat luar sana, majority you punya pekerja adalah lokal kan? Jadi tak ada masalah lah. Okay, so saya ucapkan terima kasih kepada semua sahabat-sahabat hebat saya dekat luar sana. InsyaAllah, izin Allah, kita berjumpa lagi besok pagi. Besok pagi saya cerita pasal bisnes. Saya kena splitkan saya punya live. Malam pukul 8 memang specialize pasal HR sahaja. Tapi boleh diselit-selitkan. HR tu dia luas dan juga administration pun luas. Jadi boleh diselitkan. Okay? InsyaAllah, izin Allah, kita bertemu lagi besok. Dan saya doakan you all hari ini yang mana dah selamat sampai rumah, pergi mandi. Dan saya ucapkan terima kasih sekali lagi. Dan jangan lupa tau. Yes. Jangan lupa buat sharing. Ya? Lebih ramai lagi yang share ni, lebih dapat manfaat dan kita sama-sama dapat pahala kan? Okay, so Assalamualaikum, selamat malam, I love you all, bye.